Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ уе зӕр хорз ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд Уӕлахизы поезды экспонаттӕ адӕммӕ ӕвзӕрын кӕнынц алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. 130 тоннӕйы гӕххӕтт ӕмӕ картон равзӕрстой Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ мӕймӕ. Хомагыл бакусдзысты ӕмӕ дзы афтӕмӕй уыдзӕн дыккаг хатт спайда кӕнӕн. Ӕртынӕм азӕй нырмӕ Хуымӕллӕджы адӕмон театр сӕ аивадӕй рухс кӕны адӕмы зӕрдӕтӕ. Хӕдахуыр актертӕ архайынц ӕппӕт сурӕттӕ дӕр раргом кӕныныл. Донецк ӕмӕ Луганск Уӕрӕсе хӕдбар республикӕтыл кӕй банымадта, уыцы историон цауы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм бардзырд бафыссын уыд ӕппӕтӕй растдӕр, ома уырыссаг адӕмы бахъахъхъӕныны нысанимӕ. 2000 ӕстӕм азы нӕ бӕстӕ хӕдбар паддзахадтыл банымадта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхази. Афтӕмӕй бантыст республикӕйы республикӕты цӕрджыты бахъахъхъӕнын, уымӕн ӕмӕ адӕмы сабырдзинад у ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр, загъта Сергей Меняйло. Дзӕуджыхъӕумӕ та радон хатт ссыд Уӕлахизы поезд. Уый у Уӕрӕсейы иунӕг бынативгӕ музейы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ ӕвдисӕг. Ӕппӕт экспонаттӕ дзурӕг сты уӕды рӕстӕджы цаутыл, цы ма дзы ис фенӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ӕдзынӕг фӕлгонцтӕм сывӕллӕттӕ цымыдисӕй кӕсынц, цыма сын сӕ царды алы уысм дӕр ӕнкъарынц, афтӕ. Уӕлахизы поезды иу вагонӕй иннӕмӕ цӕугӕ ӕнкъарӕнтӕ сты алыхуызон. Ӕгӕрон адӕймаг бамбары Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг советон хӕстонтӕ цы зын уавӕрты уыдысты, уый. Ам иу дзаума дӕр хуымӕтӕг нӕу, алы экспонат дӕр у уӕды рӕстӕгӕй. Поезды рудзгуыты бӕсты ис видеоӕрмӕджытӕй ӕвдисӕны гӕрзтӕ. Уазджыты рӕзты згъорынц ӕрдзты алыхуызон нывтӕ, хӕстон хроникӕ. Все вагоны очень сильно понравились, потому что в каждом вагоне своя история, и это тоже показывается очень красиво. Ну, честно, слов нет. Каждый вагон по-своему хорош. Уӕлахизы поезд Дзӕуджыхъӕуы ис ныр дыккӕгӕм хатт. Республикӕйы цӕрджытӕн музей ныридӕгӕн сси уарзон. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис дӕр цӕрджытимӕ иумӕ федта стыр нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы ахсджиаг экспонаттӕ. Война коснулась всех семей Осетии. На фронт ушел каждый пятый житель нашей республики. Именно наша земля подарила больше всего героев Советского Союза. Важно, что этот уникальный проект позволит жителям и гостям республики погрузиться в тяжелую атмосферу того времени и пройти по сюжетам войны. Сегодня мы в очередной раз склоняем головы перед мужеством и героизмом наших солдат. Говорим спасибо нашим дорогим ветеранам. Ныридӕгӕн поезд уыд Уӕрӕсейы 85 горӕты. Экспозицийыл бакуыстой, фӕзынд дзы ног вагон, снысан ӕй кодтой Брестӕн. Экспозици сцымыдис кӕны куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Уӕвгӕ ацы цаумӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕхи бафыстой рагагъоммӕ. Да, мы уже в путешествии второй год, и наш поезд никого не оставляет равнодушными. Многие из нас от нас выходят со слезами на глазах или задумчивые. Поезд может и вызывает настоящие эмоции. Это так важно в современном мире. Если мы вызываем настоящие эмоции, значит, мы работаем не зря. Музеймӕ ӕрбацӕуыны фадат уыдзӕн дыууын цыппӕрӕм февралы онг. Уый тыххӕй хъӕуы сайт Поезд Победы РФ-ы хи ныффыссын. Дзӕуджыхъӕуӕй та Уӕлахизы поезд абалц кӕндзӕнис Налцыкмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыртӕн цыртдзӕвӕнты цур. Кадджын мадзӕлтты Намысы мемориал архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ мадзал архайджытӕ ссардтой Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы ӕфсӕддонты рухс нӕмттӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ мӕймӕ равзӕрстой гӕххӕтт ӕмӕ картоны 130 тоннӕйы. Ахӕм хауӕццӕгтӕ ӕппӕт бырӕтты бӕрцы ахсынц фӕндзӕм хай. Ӕрвылбон регионалон оператор «Эра» горӕты ӕрӕмбырд кӕны дыууӕ тоннӕмӕ ввахс картон. Ӕвзӕрст хомагыл бакусдзысты ӕмӕ дзы афтӕмӕй уыдзӕн дыккаг хатт спайда кӕнӕн. Уӕвгӕ та йыл ис бакусӕн авд хатты бӕрц. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ гӕххӕтты тоннӕйӕн хъӕуы дыууӕ хатты фылдӕр хъӕдырмӕг. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Стоп! ВИЧ-СПИД», зӕгъгӕ. Экспресс-тест лӕвар скӕныны фадат уыд горӕты базарадон центртӕй иуы. Кӕронбӕттӕны бӕрӕггӕнӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъуыди ӕрмӕстдӕр 10 минуты. Ахӕм акцитӕ СПИД-ы ныхмӕ тохы центры специалисттӕ ӕрвылаз дӕр саразынц. Йе руаджы цӕрджытӕн сӕ бон у рагагъоммӕ иртӕстытӕ скӕнын ӕмӕ афойнадыл низ сдзӕбӕх кӕнын. Любой желающий у нас может. Кӕй фӕнды, уыдоны бон у скӕнын лӕвар тест ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын ВИЧ-инфекци ис ӕви нӕ. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕн кӕй уыдзӕн конфиденциалон. Уый хыгъды ма коронавирусы низимӕ уавӕр тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ма скӕнӕн ис тест. Уый рабӕрӕг кӕндзӕн, адӕймаг коронавирусӕй рынчын уыд ӕви нӕ. Ӕхсызгон у, нӕ республикӕйы цӕрджыты бӕрц иу хаттӕй иннӕ хатмӕ фылдӕр кӕй кӕны. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ма тест скӕнӕн ис нӕ сӕрмагонд центры дӕр. В среднем за Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ Алагиры скъоладзаутӕн кадджын уавӕры радтой кадетты ӕвдисӕндартӕ. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны скъолаты ис 16 кадетон къласы. Ӕрыгон ӕфсӕддонты кълӕстӕ ма фӕзындзӕн республикӕйы иннӕ районты дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ныр ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ хӕсдзысты кадетты ном. Алагиры Фыдыбӕстӕйы хӕстонты цыртдзӕвӕны цур скъоладзаутӕн кадджын уавӕрты радтой кадетты ӕвдисӕндартӕ. Ӕмӕ кӕд ацы сабитӕ фӕндзӕм къласмӕ йеддӕмӕ нӕма цӕуынц, уӕддӕр ӕй ӕмбарынц, цы ахсджиаг хӕс сыл ӕвӕрд уыдзӕн, уый. Бӕрӕгбон дардзӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыди ахӕм бар, кӕцы сӕ тыхы фӕрцы сӕ ахуырады бӕрзӕндтӕм куы схизой, уӕд сӕ бон уыдзӕни Следственный комитеты направленитӕм гӕсгӕ бацӕуын уӕлдӕр ахуырадмӕ. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны скъолаты ис 16 кадетон къласы. Ам сывӕллӕтты хъомыл кӕнынц ӕфсӕддон-патриотон нысӕнттӕ хынцгӕйӕ. Ацы куыст кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уӕвгӕ кадетты рӕнхъытӕ баххӕст кӕнынмӕ сывӕллӕттӕ ацыдысты сӕрмагонд ӕвзӕрстытӕ. Фӕсивӕды хъуыди фӕлварӕн раттын уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ историйӕ, стӕй сӕ физикон цӕттӕдзинад сбӕлвырд кӕнын. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ республикӕйы, уӕлдай та нӕ скъолайы дӕр кадетон къласӕй кӕй байгом и, уый. Уый дӕтты фадат, цӕмӕй кӕстӕртӕ хистӕрты хъуыды кӕной, аргъ сын кӕной. Мыййаг та кӕд кӕстӕртӕ искӕй фӕнды ӕфсӕддон куыст кӕнын, уыдоны та дӕтты фадат сахуыр кӕнын. Кадетты цӕудзысты алывӕрсыг ахуыртӕ, архайдзысты спортивон секциты, уӕдӕ хъуамӕ зоной рӕнхъыты цӕуын дӕр. Иу ахсджиаг хъуыддаг ма криминалистикӕ. Уыимӕ иумӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ахуыр кӕндзысты кафын дӕр. Кафын дӕр ахуыр кӕндзысты. Мӕнӕ рагон офицерты куыд ахуыр кодтой, кафын дӕр, сӕхи дарын дӕр, уыцы занятитӕ дӕр сӕм уыдзысты. Ӕрыгон ӕфсӕддонты кълӕстӕ фӕзындзӕн республикӕйы иннӕ районты дӕр. Ныртӕккӕ сӕ байгом кӕнынмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районты скъолаты дӕр. Бутаты Мадинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзебысаты Таймуразы номыл сӕрмагонд партӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы 39-ӕм скъолайы. Уӕрӕсейы хъӕбатыр ахуыр кодта ацы скъолайы. Партӕйыл ис бӕлвырд хъусынгӕнинаг йӕ цардвӕндаг ӕмӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, стӕй йӕ къам. Дзебысаты Таймураз райгуырд 1978 азы. Скъола каст куы фӕци, уӕд йӕ ахуыр адарддӕр кодта Стъараполы паддзахадон университеты. Уый фӕстӕ та ацыд ӕфсадмӕ. Мидхъуыддӕгты органты кусын райдыдта 2001 азы. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ равдыста стыр лӕгдзинад. 2006 азы июны хистӕр лейтенант йе мкусджытимӕ уыд Карцайы йӕ профессионалон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Афтӕмӕй уым хъӕбатырӕй фӕмард. Кадджын мадзалы бацархайдтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры бинонтӕ, горӕты ахуырады управлени, парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ 39-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Проект «Парта героя» расидтысты парти Иугонд Уӕрӕсе. Проект заключается в том, что в школе, где когда-то учился герой Российской Федерации, герой Советского Союза, мы открываем так называемую парту героя, на которой бывает рассказан подвиг этого человека. Сегодня мы в 39-й школе. Школа носит имя Дзебисова Таймураза Суслановича. Это герой Российской Федерации, он удостоен ордена мужества посмертно. Мы чтим его подвиг, мы передаем поколениям и в эту память, чтобы они не забывали, чтобы они помнили. Ирон классикон драматургимӕ нырыккон цӕстӕнгас. Ахӕм номимӕ режиссурӕйы лаборатори байгом уыдзӕн республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы. Йӕ райрӕзтыл кусынц куыд профессионалон актертӕ, афтӕ хӕдахуыртӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сты 15. Уыимӕ ма ӕхсӕз режиссеры, се хсӕн театр-студи «Скит» разамонӕг Теблойты Лейла, Ирон театры режиссер Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз, Уырыссаг театры актер Николаус Мавроматидис ӕмӕ Санкт-Петербургӕй режиссер Александра Тейнина. Театралон лаборатори байгом уыдзӕн хӕстӕг рӕстӕг, фыццаг равдыст уыдзӕн мартъи райдианы. Ныртӕккӕ кино ӕмӕ театры скъолайы бындурыл цӕуынц репетицитӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ равдыстытӕ уыдзысты куыд уырыссагау, афтӕ иронау дӕр. Ирон драматургийӕ нӕ махӕн у нӕ культурӕйы цӕджындз, уый махӕн у не вдисӕн. Махӕн, ома ӕппӕт ирон адӕмӕн, ирон ныхасӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ уый махӕн уыди нӕ сӕйрагдӕр хъуыды райсын ирон драматургийы. Уымӕн ӕмӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ме мкусджытӕ мемӕ сразы сты, ирон драматургийӕ кӕмӕн у сывӕрӕн, ахӕм режиссер у профессионал, уый у цӕджындз, ӕмӕ уыцы къахдзӕфмӕ хъуамӕ режиссер цӕттӕ уа. Ома, ӕз афтӕ зӕгъын, Шекспир уый у вдисӕн, Чехов уый дӕр у вдисӕн, фӕлӕ ирон классикӕ мӕнӕн куыд ирон адӕймагӕн, уый дӕр у вдисӕн. Ӕнусмӕ ввахс сценӕйӕн лӕггад кӕнын. Нӕ республикӕйы рагондӕр адӕмон театртӕй иу Хуымӕллӕджы театрӕн 1930 азӕй нырмӕ йӕ куыст бон дӕр нӕ фӕкъуылымпы. Галазты Ӕхсарбег, Кӕсӕбиты Митя ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зындгонд адӕм сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ акодтой сӕ хъӕуы театры. Абон хӕдахуыр актертӕ уымӕй сты сӕрыстыр. Куыд цӕуы адӕмон театры ӕрвылбоны куыст, уый федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ӕмӕ кӕд Хъулаты Якимыл 82 азы цӕуы, уӕддӕр сценӕйыл у цӕрдӕг ӕмӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй ӕххӕст. Театрдзау ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнид, спектаклы хӕдразмӕ артист уӕззау куыст кӕй кодта. Уӕвгӕ фӕскуыст культурӕйы галуанмӕ йӕ фӕндаг кӕддӕриддӕр вӕййы рог. Афтӕ домы сфӕлдыстад, зӕгъы Хъулаты Яким. Фыццаг хатт сценӕмӕ рацыд 69 азы размӕ. Театр уӕдӕй Нӕ йӕ суӕгъд кодтон, стӕй не суӕгъд кӕндзынӕн. Мӕнӕ лӕг куыстӕй куы рбацӕуы, уӕд мӕ бадзурынц, мӕ та ӕрцӕуын, мӕ та нӕ фӕллад ам уӕддӕр суадзӕм. Хуымӕллӕджы театр йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта 1930 азты. Уӕд спектакльты цы ӕвзонг фӕсивӕд архайдта, уыдон се ппӕт дӕр уыдысты хӕдахуыр. Афтӕмӕй театр банымадтой адӕмоныл. Ныртӕккӕ дзы архайы 12 адӕймаджы. Сӕ иумӕйаг нысан хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Ӕндӕр ран уӕвгӕ та Хуымӕллӕджы кад дӕлӕмӕ ма руадзын. Спектакль спектакльмӕ мӕнӕ къӕпхӕнгай бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕна, уый у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Ӕмӕ стӕй ма нӕ сӕйрагдӕр хӕс у адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд куы вӕййы спектакль фыста, уӕд уый у махӕн не стылдӕр бӕллиц. Ма фӕзӕгъӕм, иугӕр афтӕ ахӕм къухӕмдзӕгъд ис, уӕд мах нӕ хӕс сӕххӕст кодтам. Ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕм. Абон театр нымад у республикӕйы рагондӕр адӕмон театртӕй иуыл. Се сфӕлдыстадон къӕбиц хъӕздыг у алыхуызон спектакльтӕй. Къорд ӕдзух биноныгӕй кусынц ногтыл дӕр. Ӕнувыд ӕмӕ ӕнгом куысты руаджы архайынц театры ном дӕлдӕр ма руадзыныл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн ахӕм хъусынгӕнинаг 2021 азы 22 февраль. Ацы бон се мкъайад сфидар кӕнынмӕ бӕллыдысты бирӕ адӕм. Дзӕуджыхъӕуы мкъайад фидаргӕнӕн хайадмӕ абоны ӕдӕппӕтӕй ӕрбацыдысты 38 цардӕмбалы. ЗАГС-ы кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы бонмӕ суанг афӕдзы раздӕр райдыдтой бынат ахсын. Бафтыдтой ма уый, ӕмӕ республикӕйы иу бонмӕ уыйбӕрц адӕм фыццаг хатт кӕй сфидар кодтой сӕ къайад. наши граждане стали Нӕ цӕрджытӕ цӕмӕй ацы бон снысан кӕной се мкъайад, уый тыххӕй афӕдзы рдӕг кӕнӕ афӕдз раздӕр дӕр райдыдтой бынӕттӕ ахсын. Абон се мкъайад фидар кӕнынц ӕрмӕст ӕрыгӕттӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын ӕмӕ бафиппайдтон, нӕ адӕм кӕй уарзынц ахӕм нымӕцтимӕ бонтӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хабӕрттӕм уырыссагау кӕсут дыууын иу сахатыл, стауын зӕгъын хӕрзизӕр. Thank you.